Sængsmíðin, skref 21. Í þessu skrefi þá þarf að setja vefinn á milli rifjana hérna á aftan á frambrúnina og framan á afturbrúnina. Og þeir eru allir tilbúnir. Ég búin að vera að sortera það út og þeir eru hérna í röð. Og ég kem til með að skella þeim hérna niður á milli og líma þá fasta. Síðan er þessi 2 mm listi eða planki settur aftan á hér og hér. Þetta er það eina sem að gerist í þessu þrepi. Þegar svona vefur er settur niður á milli, þá er nokkuð mikilvægt að hann passi akkurat. Þessi er aðeins laus en það gerir svo sem ekki til. En það sem er aðalmálið er að trefjarnar liggi upp og niður, ekki á langs. Og ég ætla að nota svona þykkt sekundilím, set bara smá svona og skelli þessu hér í. Þetta var 13 og þá kemur 17 hérna fyrir aftan. Hann er örlítið þröngur, þannig að þá nota ég bara sandpapír. Það er nokkuð ljóst að ef ég fær að skera af þessu, þá myndi ég skera of mikið. Nú passar hann onni, þannig að ég set lím svona, svo má setja kvata á undan. Svona. Nú ætla ég að halda áfram með þetta. Það er ógurlegur fjöldi af þessu sem að þarf að setja og algjörlega óþarfi að vera taka upp svoleiðis. Seinna atriðið í skrefi 21 er að líma svona 2 mm balsa á afturbrúnina hér og á hallastýrið hér. Og það er frekar einfalt. Skref 21 líklega búið.